Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú ham goríyum buli acá gorí. Rohingya koum perecani honodin no óiba. Añára bout kisimor perecani óidde manúic así. Perecani ódde óile guná óibo. Ze hono ki perecani ódde óile guná óibo. Kiyólla buli hoile, tuñí imandar, tuáñre tuñí hondinot faiba de, tuáñr uore zodi emtihan aiyé de óile, emtihan híyan mazé sobor gorí faro de óile, tuñí imandar de híyan tuñí toslim gorí fariba de. Tóile añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr uore aijja 8 bosór foijjonto ze zulum niki óiye, koumi hásad gorí ze hono surote ibare hótom goríbolla buli oro zine saiyé, Allah taala tarare hálak gorouk. Toi híyan hámica dua gorí. Kiyá híyan de asé fura koumor ham de tolla, hín ezzonor ham no. Fura koumottú sáñt diyóre ham híyan salai za foribó de. Hók ezzonolla lagedde no, fura koumor cánti lagedde. Tuáñrar hók, tuáñrar right zodi faitá, tuáñrar zaga zobin hári loi no faittó. Tuáñrar gór fura di no faittó, tuáñrare rape gorí no faittó, tuáñrare genocide gorí no faittó. Tuáñrar hók, tuáñrar right ziyán loi félaiye, híyanor duara añára gulam banaiyóre añárare de asé ki zulum goijjé de. Tóile mor bái ain, e hók jomat ibá hono jomat no táonor duara Arakan Rohingya Salvation Armyttún juwan juwan fara, koumottún juwan juwan uçíyóre ibá ham goijjé diya. Allaye goráiye de. Tóile fura koumottú basíyóre añárattún Amir sáf uggúa alhamdulillah toiyar gorí diye Allaye. Ín hono tuáñra diyó de né? Híba hoto cántir mazé accíl de zaga híyan félai, eé, ayyacittú félaiyóre, ayyaci félaiyóre, hoçé de asé kinan hoó fúñçor mazé gúm zaitó giyé de. Kiyólla giyé de? Dinor hátore, tuáñrar hátore no. Dinor hátore Allar hókum mainné de. Aijja híbare zedún kile cók ókkol goijjé, zendilla Allar nobire de asé, kuffar Makka ókkole de asé, gila cók ókkol goittó, héndilla ódde beggún faa giyé. Híyanor duara buzá zadde, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah hoó de ibá, cáicca uggúa, añáralla buli ore Allaye bhéijje de. Yían añárattún mani luwa foribó. Hé hotálla mor bái ain ókkol, onora za goijjó ta, muúntu ar za asé, zodi honíkiye héndilla dilor mazé táke de óileyo, híin dilottú nelai félo. Kiyólla tuñí nizoré nize tuñí de asé mizanot do. More cóitane de asé dúka dedde falla. Yían de Allah, de Allar Rosule hoiyé de ham. Yían de nobi ola ham. Yían gorédde híbaye, híba bála manúic de tolla yían gorí faredde no né. Allaye kobul goijjé de tolla gorí faredde no né. Yían dilor mazé ano. Zodi no ano de óile duniyai háraiyó, ahérato háraiyó. Wallahil azim. Koumor opposite zetará gorór, hítara honodin basi no faribá. 500 mone hoilé 500 duara opposite gorór, 500 din hótom gorí féla foribó. Tuáñrar din mani no lager añárattún. Te hétolla zetará koumiyot no sór, dec no sór, dec bidece aiyér magi magi hoór, onoráttu tora botara abas ókkol neeler diya. Tóile dec sáñt dinottú añárar gór fura di félaiyé, beggún fura di félaiyé. Añára giya Arakan Rohingya Salvation Armyre hédmot gorír, modot gorír. Allaré saiyóre, Allar muhábbote gorír de. Kiyólla híyan hon har ham híyan nobiye goijjíl de ham. Añára hodún endilla nafak manúic, añáráre de asé yían zimma diyé Allaye. Yíanor mazé ze maincé yíanor ham gorér mujahid boinné, ítarare añárattú hédmot gorá foribó, ítarar izzot ehteram gorá foribó. Tóile añára gorí kiyá no farir? Añárattún gulamiyot aigiyé goi. Añárar hún foijjonto gulamiyot, gulamiyotor hún boni giyé goi. Hétolla añára gulamiyot saidduwa. Allaré no sinitto, zetará siner, hítara hédmot gorér. Zetará siner, hítara añárar Amirul Muminin Cék Ataullar tarif gorér, híballa buli ere hañder, dua gorér. Hétolla mor báiyain, añárar amir híba honó munafek ókkolor amir no híba. Toi munafek ókkol bicí no óibo né? Toi munafek ókkole gorók goi né, zikká gorí gorók goi né, añárattú inke fúna forer. Aññí sóiyi así né? Aññí sóiyir uore así né? Híyan mizan diyóre bafo. Bafiyóre koumor hédmot goró. Kibáfe añára rait faiyum de, kibáfe hók faiyum de, yíanor kucíc goró. Mor báiyain, mara sára dec no faiba, hátiyar dóra sára dec no faiba. Gór gór beggúne Allar rasta lamibólla beggúne kucíc goró. Ziín dhaháñti maháñti sur dhaháñt bodmac ókkol accíl, iínoré hótom goríbolla kucíc goró. Eçé añárattú honó fathi nái. Fathi asé de Arkan Rohingya Salvation Army, híbattú 50 guruf asé. Añárattú honó gurufór dorhar nái. Mujahidor nam diyóre, eé, dhaháñti cúru goijjó, koumoré zulúm cúru goijjó. Tóile añárar koumottú gulami zettú zai giyé goi, dhor gorí giyé goi, iman giyé goi, hétolla e dhaháñt ókkolore tará fosón goré, hétolla aró zulúm hár. Hétolla mor báiyain ókkol, onorá beggúne Arkan Rohingya Salvation Army ma góliyóre ham goró. Zedúntun juwan ókkol asó, onoráttu beggúntun foroz. Beggúne híinor hédmot gorón, hítarare taawun gorón, hítarare izzot ehteram gorón, beggúnottú foroz. E hotálla bazi ókkol, buzíyoré ham goró, buzíyoré soló. Zodi soló de óile Allaye faiba, duniyaye faiba. Moronor fore sída jonnot zai fariba. Toi yián acá goró na. Añára toi jonnot ki sis, jahannam ki sis, yián fúda no siní. Tóile hétolla adol ki sis, iín no zani. Toi hé cé hétolla buli aró onoráre fottí hotá iín hoiddíya. Hás gorí Bangladecór añárar fodánmontiri Dhaktor Yunus sáb, onor ekkán bicí Allaye de asé tuáñre age zedún guná goijjó goijjó beggún Allaye maf gorí di felibo. Ekkán jonnotor tikit loibolla buli aró kucíc goró. Bout goijjó. Háliya beggúnottú mori zai foribo, awa izzot beggún mori giyé goi. Toi jonnotor tikit loibolla buli aró kucíc goró de ki buli hoilé, e Rohingya koumor sáñt do. Sáñt diye gulam koum ibá, tabbe boni giyé de koum ibá. Ibáre ki buli aró de asé ki nang sóiyir uore aní, nizor hókkan, nizor raittan loi aró zodi di faro de óile, tuñí incáalla tuáñre ebbere duniyait táite hoiddíya. Tuñí jonnotor bacar faiyé diya, jonnotor tikit faiyé diya. Zodi eçé bútore zodi honó kisimor zodi killing kela goró de óile, onorá dec foijjonto dhufi zaibo goi, Allaye dhufa felibo. Yiánor uore onorá entezar goró. Etolla mor báiyain, yiára bicí mozolum koum aijja 75 bosór ze mozolum koum añára. Añára anile ekdom mori zaiyum de, añára ino diyum. Añára repartition gorá no forer. Añára Bangladecor mazé repartition goríbolla aiccé de no. Añárare fura duniyare bisar di de, añára Bangladecor bisar no di. Fura duniyaye bisar gán gorí di de óile añára Rohingya hoó de ibá, Rohingya Arkan Thairens buli hoiyóre zodi mani lo de óile, añára onoráttu repartition gorá no foribo. Zar zar beça ma, zar zar gór ma, tete zaiyóre gór bañdiyum de. Tóile fisóttu aiyóre Bormar hókumote añárare goni loiyóre, goni loi, bas, tará hókumot goríbo de, Bormar hókumote. Añára yián mani zai. Onorá añárare besa kina no goijjó, beca beci besa kina gorí, añára dui tin motto besa kina gorí, añára tobo giyé goi. Beggún gulam boni giyé goi. Toi onorá meherbani gorí hás gorí Bangladecor zedún báiyain ókkol, hókumotor báiyain ókkol asó, onorá za goijjó goijjó, muntu de asé, koum ibáre de asé, kara koum banaiyóre, insán banaiyóre, decor mazé fathaibolla kucíc goró. Onoráttu repartition gorá no foribo. Tuáñra añára sirif bisar gán duniyai miliyóre bisar gán añára gorí do. Añára onorár cúkuriya, kiyamot bad onorár cúkuriya gorát tákiyum. Toi bout kisimor Rohingya koumor bútore tora botara ói giyé goi. Híine kessú gila cúkua gorér, híine ma perecani no óiba. Toi híyan añára onoráttu maf sair. Toi koum gulam boni giyé goi, gulamiyotor awaz neeler. Toi onorá Bangladecor báiyain zedún niki asó, beggúnottú añára híyan maf sair, onorá añárar mosola hól gorí dibolla, fura duniyare hoiyóre añárar mosola, añárar hókkanore hókkan loi dibolla buliyóre, añárar insáf fán sóiyi motabek ówa fán goríyóre, añára de asé nizor decót zai faribán, añára de asé kucíc gorí diba. Tuáñra kucíc yián báñgi dibolla zettót mazé soór fán lager añárattún. Yar age goijjó de hé hísafe añárattú hé antas loiyóre mizan loiyóre saidde tuáñra hín